Welcome to my channel. Enjoy watching. Jesus inulubog, sinasamba sinunumang may kakulang na. Tatarabong ka Diyos. Ang hawak ni Jesus binaba, pinatos ni Lino asin ibinugtak sa lubgan na tinuki sa kapo. Day panin inulubong duman. Paguro-puro. Tidara ni Jose na taga-Arimatea ang hawak ni Jesus sa lulubgan. Siya sa rog matanos na lalaki na may nakulang paglao sa kaharian ng Diyos. Kung kita nabubuhay sa katanosan, magibahan man yato si Jesus pasiring sa iyang kaharian. Bago kita ang madarang ki Jesus, kundi siya ang madarang sa to. Pako sa madiklog na lubgan, kundi siliwanag kan sa iyang kaharian. Idulot niya tuan sa tuyang mga pamipi. O Diyos na makakamhan, minaawot niya nyamo na danay ming makaibahan ang sa imong namumutan na aki. Sa panahonin kamunduan o kaugmahan, kaginhawahan man o pagtios. Dinara ni Jose ang hawak ni Jesus na may kamunduan. Lugod na matian nyamo bakuan kamunduan, kundi ang kaugmahan kan pagdarakan presensya ni Jesus sa samuyang puso. Warasan sa samo na mahiling sa samuyang kahadian, siring sa lulog nga na mayo ning kagaya-gayahan, tanda ning kawaran asin kagadanan, an kusog asin kapangyarihan mo, inilugod maging tanda nin paglaom sa mga pinanluluyahan nin pagtubot, sa mga dinuduhagi, hulikan ebanghelyo, sa mga mayo ning katalingkasan, asin duman sa mga natatakot, mag-atubang sa kagadanan, alang-alang sa saimong ngaran. Gabos. Ipinapamili niya mo ang samong lokal na simbahan kanlibmanan, na kami lugod maging liwanag sa tahaw ning kadikluman, kadaihan asin sa kinaban na naglalagalag sa uripnan ning kasalan. Naglalaong kami na sa tabang mo, makakaabot kami sa imong langitno na kahadian. Kamuruwain sa Ama, asin sa akin, asin sa Espiritu Santo. Pinungnan, asin ngunyan, magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Balik po nga kita sa may too. Salamat po. Kulog-kulog si Jesus, mga dataramo na daing pag-alay sa iyo mga nadabo. Ano daw, padagos kita nagpapahiling ng paggalang at si bilog na pag-akop kay Jesus bilang sa tuyang kagulangan.
Diyos na makakamhan, ika ang pinakahalangkaw na samuyang inuumaw. Kami nagpapahayag kan samuyang pagalang asin pagsamba sa imong ngaran. Tabangi man ang mga magurang sa pag-utob kan sa indang mga katungda na itukdo ang kristyanong pagtubod sa indang mga kaakian, asin makapahilingin marhay na paarog, urog na sa pagkakaigwa ni danay na pagsarig, asin pag-umaw sa imong kapangyarihan. Sa presenteng panahon, warasan ang kapatawadan, duman sa mga naging urog kan mga soldados, na dai nagpapahiling nin anuman na pagalang kay Jesus. Patawada ang gabos na uya digdi kung kami nagkukulang sa pagpamibig, sa pag-umaw asin pagpasalamat kay Kristo. Lugod ang pagalang kay Jesus, maipahiling sa pagkakaigwanin marhay na relasyon kan mga namamayo asin mga miyembro sa mga manlain-lain na komunidad. Lugod ang gabos magindayupot sa pag-utok kan mga obligasyon asin responsibilidad para sa karahayang kang gabos. Kaburuan sa Ama, asin sa akin sa Espiritu Santo. Sinasamba sininuno ni Kagawad. Tataramog ka, Diyos. Ikaw ko di nga surbunyag na ako, asin kariko na gaya ang sa kuya, kamautan, na iyong Isa, labi-labi ang sanaya, mamatay ang pagsakit, matapos pa pagpasa ni Jesus ng krus. Napanagkalgirali siya, nagpilit na magbabago. Pinapaasan niya ang kasaktan ng tao. Kay Tuhan na magpadagas para sa kaligtasan ng mga taong nakasaktan. Idulot niya ka sa po. O Diyos na makakapit, ipinadarama sa iyong akit para sa kaligtasan ng Diyos. Sa raro kami nagpapamitig sa mga nagkasala tumang sa pagkamo at yakon. Uli ka na abortion, kapabayaan sa mga akit. Kauran pagalang asin muhay na pagkatamang sa mga kapit. Asin iba pang mga pagkakasala na minaraot sa integridad kang pamilya asin dignidad kang tao. Nagpadong kaliwat sa Jesus. Tutulan mo nga napadungkan din huli sa kagulangan, sa kaibutan sa mga mag-aaral. Para sa sasenda at nalisay na pagkamo, naandang na magpusay sa libro para sa sasenda. Sa kahayag sa isa, sa kaiwanan sa sasenda, sa kanilangan sa panito. Tapos, sa Samuyan Parokya, komunidad na sinasyon, makasubon mo itong mga naluluya at buod sa saindang kinibong karahaya. Ihuli sa mga taong nagkukontra o nagpapakaraot sa inda. Lugod sa indang padagos na paghinguwa. Pagpadanayon kan sa imong grasya. Dinigan mo man ang sa puso. Ang aning mahali ang mga maraot na intensyon. Kapaabaw-abawan. Kasing ano pa man na nakakapagabad kay Diyos na Jesus. Dapat nagpe montage. Ay, hayaan mo na. Ikawalong istasyon. Sa mata ni Jesus ang mga babaeng nagtatagi sa Jerusalem. Sinasamba sininuho may kakurang na.
ka Diyos. Kung kita mapasuway kay Kristo, dinhuli sa mga karatan na sa tuyang naginipo, magtangis bang kita, magmundo, dinhuli sa pagkasaway na ini. Idulog niya to ang satuyang mga pamilya. O Diyos na makakamahal. Siya taga Arimatea, syudad ni mga Hudyo. Ang sinaglalaop kang kaharian ka Diyos, nagdulog siya kay Pilato at sininagad ang hawak ni Jesus. Paguro-puro. Ibinaba sa krus ang hawak ni Jesus dahil nagpapatunay na siya ng mananggat, naging sarong tawo arog sa sato. Ang hawak mayo ininbuhay, alagad pagalis ni tulong aldaw, siya nabuhay liwan, asin sa hawak na pano kan Diyos daw na kamarawayan. Idulot niya to ang satuyang mga pamilya. O Diyos na makakamhan, hinhuli sa pagkamuot, itinaumuan pangangaipo ka sa muyang hawak asin ka lang. Urong na ito makakadala sa muya sa kaligtasan. Patawadan mo kami kung kami nagkulang sa pagpasalamat sa iyong mga karahayan. Urong na ito mga ginibong pagsimbag sa sabong pangangaipo. Warasa sa puso ka lang, bang sarong miyembro kan sa naging na Kristyanong komunidad, ang pagmangno sa mga pangangaipo, temporal asin espiritual ang lambang sarong. Ibinaba ang hawak ni Jesus sa krus. Lugod, magtalubo kami bilang sarong komunidad na nanakmamakulong. Gabos. Maging dayupot lugod ang gabos ng mga lideres kan simbahan, asin nasyon, sa pagsunod sa tugon kan kang pagkamo, tanganing siring sa mga namamayo, maging sindang mga mahirapon, urok na sa mga nangangaipo, asin sa mga nasa mapuring kamugtakan kan buhay. Ang tabayanan man sindag sa iyang natawanin na kulang pagpapahalaga ang mga espiritual na pangangaipo. Kamuruwain sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinuunan, asin ngunyan, magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa tulang po, gabos.
Ikakagduwang istasyon, si Jesus nagadan sa krus. Sinasamba sinino mamika kawarang na. Tataramon ka Diyos. Pagkalabiti ang suka, si Jesus nagsabi, tapos na. Asin, inutan ang payo, inaubaya niya ang Espiritu. Paghurot-hurot. Idinulot ni Jesus ang sayang buhay bilang pinakaurok na gawin ng pagkamuot para sa katawuhan. Nakapudan man ang simbahan sa tuya na idulot pa niya to sa Diyos ang kabos na karahayan kan sa tuyang buhay. Makadulot kita ng pagkamuot sa pagikan pagsakripisyo, bagulang para sa simbahan kundi man para sa kabos na linalangkan Diyos sa pagkamuot. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, nagdulot ang sa imong aki, ang dakulang sakripisyo nin pagkamuot. May padagos man lugod nin mga komunidad ang pagdulot nin mga gawi, kan pagkamuot tanganing urog na mapagkusog, bagulang ang relasyon kan lambang miyembro, kundi man ang relasyon sa imo. Warasan sa samuya ang Diyos no na pagtabang. Hello. Ikakagsarong istasyon si Jesus ipinako sa krus, sinasamba sinino mamika kaburang na. Tataramon ka Diyos, kan makaabot na sila sa lugar na inaapod bungo, duman ipinako nila si Jesus sa krus, asiman ang mga kriminal. Saro sa wala, saro sa to. Jesus nagsabi, Ama, patawanan sinda, dahil hindi aram ang sa inang ginigibo. Paguro-puro, nagtadom sa mga kamot ang sinbitis ni Jesus ang mga pako, makuring pagsakit ang sayang namatayan. Ang mga pako iyoman ang sa tuyang kasalan, nadarakan sa tuyang kasumpikalan, pagkabaranga si pag-iriwan. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, burabod nin tunay na katuninungan, pagsararoon mo kami bilang sa imong familia. Papagdanayon mo ang katuninungan, kanlambang saro sa mo, tanganing ang gabos makamati nin kaugmahan, nagikan sa imo asin makapaglaom na makaabot sa imong kahadean. Irayo mo kami sa kariribukan, nabungakan anuman na pagkabaranga sa saradit na Kristiyanong komunidad. Lugod ang pag-iriwal, masanglianin maninigong pag-urulay, pagkasinarabutan, asin pakikipag-ulian. Patawadon mo man kami sa samuyang naginibo na naging dahilan kan pagkaraot o pagluyanin pagkaburunyog sa samuyang komunidad, parokya, asin bilog na nasyon. Gabos. O Diyos na panunin karahayan, darahon mo ang gabos sa katuninungan, asin kansimong aki. Lugod, mahali ang pagkabaranga sa manlain-lain na sektor kan sosyedad ninhuli sa daing pagmangno. Pagsabot asin pagkaherak sa kaluyahan kan lambang saro. Nagtadong ang mga pako sa kamot asin bitis ni Jesus. Dahil lugod,
Walot na ang lubot nila ni. Once a year? Iyo po. Hingaan mo lon ako. Ano pala? Bigana panat mo ang siyempre nila. Uli lang kasi maringat.